Bojana, þetta er góður sigur hjá Þór Káa í dag, 4-2, samt kannski óþarflega lítill munur eða hvað? Herra, það bara mjög mikilvæg leikur fyrir okkar. Við komum núna með 15 stig sem rosalega gott og við erum búin að bæta sig bara frá leikir og næstu leikir var við spilum miklu betri og alveg eins í dag, við erum að spila rosalega gott leikir og við erum ekki nýta marga tækifæri sem við fá og við komum í 3-1 í fyrirhálfleik og bara það var gott leikir hjá okkar. We could just score more goals. Liðið í góðu standi og ertu ánægð með frammistöðuna inni á vellinum? Herru, þú spyrir þetta enn sko. Are you happy with the team performance on the field? Í dag? Já, það var gott bara, ég segja, við bara túrum að nýta okkar tækifæri miklu meira og betri og að lagum okkar mistöku sem við ám. Má ekki gefa svona einfaldan mark hinn liði. Ég alltaf að segja við þig hérna þegar ég hitti þig að þú þurfir að fara að skora, það munaði mjög litlu í dag var það ekki? Það eru að skora því frá rangstu í dag, þú ekki telja það? Jú, þú skoraðir í dag, en það var ekki talið. Já, ég veit. Það eru bara náleik, kannski kemur næstileik. Til hann ekki og takk fyrir. Takk fyrir.